uyangifunza ngiqokonzela umfungo ave na umshaya play amen angiyakuba kwenda njani wayifuna kokulo Unjani sister? Yeah. Então, como é que os pais? Ube uyangiva la. Awu ngiyathandela kahle awuniseyini Nkosi yami. Asophethe lesindala lesi. Ufuna ukukushaya, ngiyangidawuva bathi sebakushayile la ngiyavela ngisathi. Ngizobona lokho. Uma ningabe yamalvo, amlungisa. Yes, ngibonga sanibona. Njani? Manje. Mama sesondweni. ngimbonile mphathi ubheke ngalandazi Ya, madoda asimile manje. Yile sekhona ya, shona nikho, imchayi ngibulala. Yazaleyo wangibulala mina Ngiyakwesaba wentando ngiyakwesaba Ngoyena. uthando lelo Hey, bukela sibali yabona. Ngiyakukhuta kusasa lo check lo. Uyingotani, ingoti impela, hayi ukuthi ingotani, ingoti. Kahle sakusuka inkinga ngokutwana. Wena nje ungazi uthifake lapha ngiyakunena. Mna-ke Nabukela. ngimsabo ngibani Buka, no. Nake, Lethi chita uyinkinga ngokutwana. ayimetheni Ay. Yini ngiyakho? Mina ngimelanga ukuthi ngabe nyalo sekhaya. Wena kalanda. Akuthumile. Yini wena? mna fushaya mina ngemphamvu Uyangishaya umuntu wenani? ushaya mina ngemphamvu wakuphi wena uyahlika kunje unasigoko uyakhwica hambana zawo Hey, Julani. ngathi kahle mama kuphi wakuphi uyinkumbi Yangi inkunzi. shaya Shaya sibona. shaya Yazi ukuthi madoda ayingene. Like bayekele balwe, yabona bese bazobona bona ukuthi bayiqeda njani. Bazobona bona ukuthi bayiqeda njani. Safikezakala. Mara ungakhanga, ungabozi ngene, ya wena ungabozi ngene ubayekela balwe. Ubayekela balwe. So dingabdam. Kama njani machifu? Ila ufuna poison la elingasho lela namuhle ngiyidinga le out ngiyidinga lokwa serious bafethu ngiyidinga lo out ngathi ngaba fast isikhathi ngoba siyahamba ya nibe fast kuta ngamadolo lapha ya wena masaka wena masaka kunjani makunje ucabangani phela wena iphela kanjani uyakhumbula ukuthi wathini wena bese uceda ngishaya wathi wena udongela duke sangoma
akuzange waphela nemizuzu lemininje ngabe sengishasha ngelitulu into lesengiyifunako manje ukuthi wena ungitshele ukuthi ngibani lesangoma lo yakuzwa. Okay bafethu fine okay umuntu engamthumela mina ngibhele ngicela ngalanga ya ngoya kuwe mfethu Mbelebe lo mfisha loya lo nofama kyalabo. Yes. Ene ngamsola man, ngimsola. Bafethu namkena mbelebe ngithi. Phelepe lo lapha endasi lapha. Ya lesangoma lesa. Okay. Bathi isona lesangishanga elitulu. Funa sekile. Sitholakala ngakuphi so? Ngamso. Ya. Ya nami ngiyakhumbula ngambona emashathini. Ya ngicacile yathini. Ya bonini kumele yenteke manje. Ukuthi siye khona lapha le out. Wena maphinzi yena, uphinzi ubhayizela la yini. Ya. Nakutholela kwamanje. Kodwa next time uyophinza. Uphambanisa nemfundo. Futhi come. Futhi. Ya, sekude isikhathi sambeni athiyele imali la. Look at this girl. Yo, muhle shami. Ngathi mina ngibona lo. Buka shape yakhe iminjani girl. Yo. Ihlisa phela iye buke kahle ma. Angavuma ukushinga khaya ngo. Manga so. Azibona kahle ukuthi umuntu yazi. Cabanga nje. Yo. Ay muhle shami. Sekaphuma into Mina ngikathi awukemutini phela lo muntu. Yo, like uyabona manje izemfanele. Yo. Uthi mina cabanga sisinasawana sangena endishini. Yo. Uphumile wena. Hayi. Ngwegcela Kana ithi. vendo fanelana nalo sesilo. Muhle kufanele muhle njani. Saka makota sekhaya cabanga. Ashuba thini. Yo, cabanga. Ibhuli yakhe netle es wena. Awuthulini wathula wena. Ngathi awukemutini. Ufake Khuluma tu ile phone sicimeni man. Ish. Lo sizele vibe. Umufuna kukapa kutsandi. Wangibelithi. Ustathe ntombi. Sicela sokushadisa mama. Ngithi nethi ndishini sesilo. Sithi yini wena Njalo ubona kube yimi ayo. athi mina ngibambe ngesandla. Hayi mama jani na umuntu. Ngena come in. Kokode endlini nje. hayi suka wena khamba vele Kamba khe mfana Uzobona. Sena sesibaba Hola Chonza. awu grant ngala ngibukane emehlweni Video la. akunapiya kunalensi imali wakhomba yona la awuthi ngabadelena nami. ngani lona uyavisisa lona ingane lengathi akavisisi Nasufike mama la. nayo kumbona ngasamthing Ngibamnandi hayi wena Ay, Kumbula lo mchita lo la bexoxelana nabaphezulu hey umchita lona sibali inkinga lamalanga lawo uyinkinga lo mchita sibali tani inkabe eshawa sana siyabulala nje. uyabulala impela uyabhula lo mchita yabhula lona ngicela mina usanawe nje ungasabhula nayo Ake ngicela ngakutshela ukuthi nangisayi.
Awusayi wena. Hey, sibaye mina lomjida sengiqala kumsaba noma ngakamendido uthi. Hayi ukuthi ukubambile wena. Hayi mina ngibambela yini mina ngathi mina ngiboss mina boss. Ile hayi hotman mina ke mina ngathi ngiyabhula. Sapili. Utongifika la tongendani mina. Yangathi mina ngiyahotman mina ngiyabhula. Oh. Mina ngiyabhula mina impela. Eh. Akuthini ukuthi nathi ukuthi sikhuluma ngabani awuwayi kumele nathi kahle nakanisa bathi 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 manje bathi business on mind man no bona lo video mzwayi collection okubona collection no ngoba nala senza ngenze ngomafuni wow ngikhuluma ngoba lo case why ufune kwathi sesifuna ukwazi ukukhuluma ngoba hayi yona man why uthatha wathi ukuthi ufaka abangani bakho sizongitshela na ufake baba mina vele ngihlala ujwayele nomngena yona ngijwayele kuphela awujwayelanga wena hayibo mama kangekho mama no kangekho so wena uzwele khona mbona zayenza ke balini wena sikhulile kafana sola likhulu musa Buka sister lo usikhulile ngikhuluma ngobani sitshele sikhuluma ngawe kuthi ngani ngendodzi yakho YZ yeah wow ngiyamtshela Cama mas ngamsaba mina ngimusaba lo muntu wakho yana mina ngiyamsaba nje sibani awumsabi sikazi nawe lapha Wonithi kwaya kude kangakuya ukuthi ngikhuluma ngabani umuntu umuntu hamba nelikabi la ngoYZ wona wayo uthi ukuthi usikabo YZ hey uthi unekaba wathi wona usikabizana mina wayikhuluma ngayo ngikhuluma ngayo mina yeah ile ngitshela wena ukuthi manje uthi wena umsabi ngiyabamanje obvious wena ngimsaba uyamsaba wena mina ngiyamsaba ayithola wona ngikhuluma ngayo Tshela Hello, my love. Njani? I'm fine. How about you? Hayi nami right man. Yeah, I'm right. Hayi nami ngibele njani? Isiyakhatha Ngibele njani sibila? ngisho njengawe ya. Hayi yazi izinto enisho. Straight. Kunomunye umfana. Uthi yena wena akasazi ikazi. Futhi nanoma niyeza sabi. Uthaka ngisabi. Yeah, ngiyakutshela yazi ngizwile nje khuluma abangani bami sisijilele ngamuzwa khuluma. Pelepe. No. No. Sleepless Beats. Yeah, ngiyamkena. Yini man? Serious. Kusho yena lo. Serious. Awuhlana. Chura muchelile.
ngale out la ifika ngitshela lo hayi iqiniso lento khona ngiplana hayi ngidilana naye le out somnyama lo ngijwayela kahle uma kakhulu ngibone nale out Madoda mina ngihleba mphatheni bani? Yala, yabalenge se. Kanuhleba ukhona. Kanuhleba ukhona. Shaya,